Feria quarta, infra hebdomadam quintam pasque. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, ego sum vitis vera et pater meus agricola est. Omnem palmitem in me non ferentem fructum toliteum, et omnem qui fert fructum purgateum ut fructum plus afferat iam vos mundi estis propter sermonem quo locutus un um vobis manete in me et ego in vobis sic ut palmes non potest ferre fructum a semet ipso nisi manserit in vite sic nec vos nisi in me manseritis ego sum vitis vos palmites Vimanet in me, et ego in eo, ic ferd fructum multum, quia sine me nicil potestis facere. Si quis in me non manserit, misus es foras, sicut palmes, et aruit, et coligunt eos, et in ignem mitunt et ardent. Si manseritis in me, et verba mea in vobis manserint, quodcunque volueritis, petite et fiet vobis, in hoc glorificatus es pater meus, Ut fructum multum aferatis, edificiamini mei discipuli. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, Yo soy la verdadera vid y mi Padre es el labrador. A todo sarmiento mío que no da fruto lo arranca, y a todo el que da fruto lo poda para que dé más fruto. Vosotros ya estáis limpios por las palabras que os he hablado. Permaneced en mí y yo en vosotros. Como el sarmiento no puede dar fruto por sí si no permanece en la vid, así tampoco vosotros si no permanecéis en mí. Yo soy la vid, vosotros los sarmientos. El que permanece en mí y yo en él, ese da fruto abundante, porque sin mí no podéis hacer nada. Al que no permanece en mí lo tiran fuera como el sarmiento y se seca. Luego los recogen y los echan al fuego y arden. Si permanecéis en mí y mis palabras permanecen en vosotros, pedid lo que deseáis y se realizará. Con esto recibe gloria mi Padre, con que deis fruto abundante. Así seréis discípulos míos. Palabra del Señor. Egoa y mi hije ampelos καί πατέρ μου γεωργός εστίν. Πάν κλέμα εν εμόη με φέρουν καρπών, άιρε για καί πάν το καρπών φέρουν, καθάιρε αυτό, ούτω, χινά καρπών πλέιο να αφαίρε. Έδε χυμέης καθαρόιεσθε, διά των λόγων χων λελάλε Μέινατε εν εμόη, εν χυμήν. Καθώς το κλέμα, ούτυνα τα καρπών φέρεϊν, εάν με μένε εν τε αμπέλο, ούτως ουδέ χυμείς, εάν με μένετε. Εγώ είμαι ε άμπελος, τα κλέματα, Ομένων ενεμοι καγω εν ουτώ, φέρε η καρπών πολύν, ότι χωρίς εμού, ού δύνας θε πολλήν ουδέν. Εάν με τίς μένε ενεμοι, εμπλέθε έξω, χως το κλέμα, kai exerance kai synagos auta kai eistopir balusin kai kaietai Ean an meinete en emoi kai tarremata mu en humin meine ho e an thelete ai tesaste kai genes genese humin en tuto edoxaste ho patermo hina karpon polyn ferete kai genes emoi mathetai Hoc logos tu Quirio. Dominus vos biscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos videre chito.